Vamos a reflexionar o a comentar un poquito acerca del video de la película de Eduardo Verástegui, Sound of Freedom. Bendiciones, mis queridos hermanos. Les saluda su hermano Pepe Argueta. En esta ocasión vamos a comentar y hablar un poquito del tema de la canción de la película Sonido de Libertad, A Song of Freedom. A comentar del tema musical. Claro, este tema está en inglés, en una voz pero maravillosa de Estela Montenegro. Una voz pero hermosísima, la letra, la pausa, cómo se va cantando esta canción, y vamos a irla platicando, meditando o reflexionándola un poco. Entonces, pero preste atención el tono, cómo la canta, el tono de la letra, la música, la instrumental, la entrada. Entonces vamos a ir comparando. No les voy a dejar toda la canción completa porque, bueno, por derechos de autor, espero no tener problemas por darle a conocer esto, pero me impresionó la forma como ellos cantan. Entonces vamos a ir reflexionando cada trozo de esta canción. Al final, quédese, al final les tengo una sorpresa. Una sorpresa que se la voy a dejar al final, porque si se las cuento no es sorpresa, pero quédese al final y verá de qué trata. Así que corre video. Sí. Pues ahí se los encargo mucho. To always keep you close, holding on to hope. La primera parte dice: todo lo que he conocido para siempre tenerte cerca, aferrándome a la esperanza, me dirijo a tu resplandor. Give me strength, give me strength. Todo lo que he conocido para siempre tenerte cerca, aferrarme a la esperanza, me dirijo a tu resplandor. Como diciendo, va, aferrarme a ti, no estás conmigo, pero sé que te he perdido por un momento, pero me he aferrado a ti para yo seguir buscándote, para yo seguir pues tratando de esperarte. Give me strength, give me strength, my love, I'm fighting to find you. Don't give up. La segunda estrofa dice: dame fuerza, mi amor, estoy luchando por encontrarte, no te rindas. Es como a través de la oración, yo le estoy transmitiendo
al lugar donde yo no sé dónde está, pero al lugar lejos donde se encuentra, yo le estoy transmitiendo eso, de que no se rinda. Estoy orando por ti, estoy rezando por ti, estoy pidiendo por ti, estoy clamando al Creador por ti, porque es duro. Yo me acuerdo de una pareja que conocí hace unos años, bueno, hace aproximadamente unos 9 o 10 años por ahí, que mandaron a traer a su hija de 13 años, pero su hija, pues, bueno, me enseñaron la foto y todo, una señorita ya tenía el cuerpo de adolescente, ¿va? Y la cuestión fue que nunca llegó a donde ellos, desapareció en el trayectoria del camino, nunca llegó, y así. Y hasta hoy yo ya no supe de esta pareja, ¿va? Eran mis vecinos, ya no supe de ellos, pero siempre yo clamando a Dios para que haya tenido, pues, feliz término la niña esta, porque en ese tiempo era una niña. Entonces, pero eso es lo que les quiero decir, uno mantiene siempre esa esperanza de que vuelve el ser querido a uno. Soon I'll be beside you, on my faith to find my way to the light, all my strength. Soon I'll be beside you. Find love in a hopeless time. Find hope in the hardest night. Darker sky, the brighter shines the light. Find faith for the terrified. Find strength knowing who'll survive. La otra estrofa dice: pronto estaré a tu lado, toda mi fe para encontrarte, toda mi fe para encontrarte, mi camino a la luz, toda mi fuerza para luchar. O sea, toda mi fe está puesta en encontrar a ese ser querido que he perdido. Es doloroso, hermano, es doloroso, muy triste. Es como cuando usted pierde, bueno, pero ahí ya sabe que pierde un ser querido a través de la muerte, pero pues ahí pues hubo un accidente, de repente le murió. Bueno, en mi caso me pasó con mi padre, de repente, mira, se murió, un accidente. Entonces es bien duro, es bien triste, porque uno, cuando la persona está padeciendo enfermedad y todo, pues uno pues está resignado de que de un momento a otro pues ya no va a estar con nosotros, pero así de repente, y así que le pase a usted con un hijo, Dios no lo permita. Por eso oremos por nuestros hijos, para que no pase eso que está pasando hoy en día. Imagina, como comenta nuestro hermano Eduardo, cómo los abren y todo eso, ¿va? Es bien duro. Soon I'll be beside you, on my faith to find my way to the light, all my strength. Soon I'll be beside you. Find love in a hopeless time. Find hope in the hardest night. Darker sky, the brighter shines the light. Find faith for the terrified. Find strength knowing who'll survive. Y abrí mis ojos, dame fuerza, mi amor, estoy luchando por encontrarte. Se repite parte de la frase de la estrofa, de la segunda estrofa que meditamos. Y como dice uno, pues pronto estaré a tu lado. O sea, uno abre los ojos. Y bueno, en el caso nosotros como católicos o como cristianos, pedimos fuerza a Dios, que nos dé esa fuerza, que nos dé esa fortaleza. Nuestros niños tal vez que han desaparecido están orando: ay, Dios mío, sálvame. Las torturas que ellos sufren, imagínate, vendidos sus órganos, imagínate, qué crueldad, tanta maldad en el mundo, Dios. Uno medita
Tal vez tú te puedes preguntar, pero ¿por qué Dios? ¿Por qué pasa eso? ¿Por qué? Solo uno tiene la conciencia de pedirle a Dios nada más. Pero acuérdate, así como existe el bien, existe el mal. Y Dios te ha puesto a ti, como a estos hermanos de las películas, a ver qué tú puedes hacer por esos niños. Y vamos con la última parte, este último trozo. Como escuchaste, dice: mientras más oscuro es el cielo, más brillante resplandece la luz. Encuentra fe para los aterrorizadores. Encuentra fe para los aterrorizadores. O sea, y como quien dice, encuentra fe para los que te están, que esta persona, pues la fe que uno tiene a través de Dios se la transmita a esta persona para que ya no esté aterrorizando, o ya no esté torturando, o ya no esté manipulando a estos niños, a estas personas. Que Dios entre en su mente y que tenga un poquito de compasión por lo que están haciendo con estos pequeños. Entonces dice: encuentra fuerza, sé que sobrevivirás. Y mientras más oscuro es el cielo, más brillante es la luz. Imagínate, cuando tú sales, bueno, los que viven en ciudad muy poco pueden observar eso, pero les invito a que un día vayan al campo, cuando no haya luna, todo está oscuro. Si mira una gran oscuridad, allá al final tú miras una luz, allá al final tú miras que brilla. Entonces, si tú miras que brilla, ahí te das cuenta que pues hay una luz, como dice el dicho, hay una luz al final del túnel. Y esa luz puede ser tú, que estás viendo este video, puede ser tú, que tal vez, mira, no hay necesidad de que nos vayamos muy lejos. Tal vez en tu propia casa puede estar pasando esto. Ojo, en mi experiencia que he tenido, yo he conocido de casos, los mismos tíos, oye bien, los mismos tíos son abusadores de sus propios sobrinos, inclusive los mismos padres. Hay papás, no digamos padrastros, que son abusadores de niños desde 6 años. Yo he conocido casos que desde 6, hubo una noticia de un caso que me impactó. Una niña de 3 añitos, de 4 añitos, con este tipo de circunstancias. Viera, a mí me pega un dolor en el corazón, me da un sentimiento. Sinceramente te digo, tengo una hija y yo me pongo en el papel de esos padres que están pasando esto, que están viviendo esa realidad. Créemelo. Yo he sentido el dolor cuando alguien me ha comentado en las fronteras de edad, pero sí, ojo, mucho ojo, puede estar pasando con tu vecina o en tu casa. Algún abuelo, no decimos, no hay que generalizar, pero hay muchos casos que la misma familia, los mismos parientes, los mismos vecinos son los verdugos de esos pobres e inocentes niños que vivieron en un hogar o en un vecindario, en un cantón, en una aldea o en una casa. No tuvieron la culpa de vivir ahí o de haber nacido ahí. Y a veces las mismas circunstancias del destino nos hace, pues, a muchos tomar. Ojo, yo supe de casos que las
propias mamás vendían a sus hijas. Sucede en Latinoamérica, ojo, autoridades y vecinos. Hoy estamos en tiempos modernos, ya no es para que se sigan cometiendo esos delitos, pero dice, mientras más oscuro es el cielo, más brillante resplandece la luz. Encuentra fe para los aterrorizadores, encuentra fuerza, sé que sobrevivirás. Y la última parte dice, mientras más oscuro es el cielo, más brillante es la luz. Dame fuerza para encontrar mi camino a través de la noche. Encontrar tranquilidad. No te abandonaré. Haz de cuenta que como Dios le dice a este niño, no los voy a abandonar. A veces yo digo, ¿por qué hay tanta maldad en el mundo? Y muchas veces tú o yo nos hemos convertido cómplices de eso que está pasando en nuestro mundo, porque no es solo Latinoamérica, es en nuestro mundo. ¿Por qué? Porque a veces sabemos los casos, no damos importancia, lo que hacemos es criticar más adelante. Con criticar más adelante, y nadie hace nada, ya es tiempo de que actuemos. Y no, como dicen, no nos hagamos los de los panes. Acuérdate que Dios a ti y a mí nos va a pedir cuenta por eso que dejaste de hacer y que tú no hiciste. Así que te dejo con esta reflexión y ayúdame a compartir el video y suscríbete y notifica la campanita. Suscribirse no cuesta nada, joder, de suscribirse, apretarle suscribirse y también darle a la campanita. ¿Por qué? Porque aunque tú estés suscrito, pero si no activas la campanita de notificación, no te van a caer mi contenido, no te van a caer los videos. Estás suscrito, pero no te caen los videos. En algunas ocasiones sí caen, pero no, por lo general no caen. Entonces, así que activa la campanita. Y les dejo con esta reflexión. Y aquí les dejo la sorpresa de las que les había hablado. Una versión con Kevin Bryant. La versión en español, y les dejo segmentos de la película para que tengan una idea, segmentitos así para que tengan una idea de qué trata la película y que no se la pierdan cuando llegue al lugar donde se presentará. Bendición, paz y bien. Haría todo para protegerte, la esperanza seguirá intacta, sin temor, sin temor, mi amor, no voy a rendirme, resiste, pronto te abrazaré, tengo fe que se abrirá un camino a la luz, ya no habrá más silencio, mis ojos podrán ver
nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Bendiciones, mi querido hermano. Paz y bien.